Número 1. Una tierra golpeada nos parió, nos brindó todo el amor de la tierna madre de abundancia. Aún entre el dolor alimentó al originario, al visitante, pero la arrogancia selló la jerarquía y transformó las circunstancias. Y en un vaivén de mentira y poder, confundió amanecer con afán de vencer, suplantaron el ser con veneno y con hiel. Desarrollo y progreso retumban en mis sesos. ¿Qué mierda es eso? Mejor activo el olfato de sabueso. Quizás no salga ileso, pero así celebro que hoy estoy menos ciego. Y tras las máscaras de Batman y de Zorro, veo que solo quieren explotar territorios. No contaban con la astucia de Chapulín y su combo. Boom, suena el bombo. Comunidad se forma y contempla otros tópicos. Ahora desarticula el discurso hegemónico. Regresa a la raíz ante el barullo simbólico y acude al tabaquito si hay dolor o si hay cólico. Es una salida ante farmacias que enferman el terruño y luego venden babasa. Es una salida a juntarse y plasmarlo con arte. Dignidad es la base. Las paces se construyen con verdad y respeto, con muchas más palabras y con menos silencios. La paz está en las almas que caminan procesos. Es la oportunidad para mirarse al espejo. Que líderes y lideresas luchen sin miedo. Que el ego de un Estado no nos cueste más muertos. Que el movimiento permanezca sincero y hermosas utopías nos brinden aliento. Territorio, dignidad, paz.